Pini Preni Paisi Ani BKSA Fresher Social Meet along George Rongpi Education Development Board Chairman Karbianglong Autonomous Council Aluhi Kapamanpon Kachetong Dun Kedam tang suri hini rakri troxia ningkan pen Bokaghat along College kacharli Karbi risonim so tum Bokaghat Karbi Student Association pu isia song sengsi Ingdeng tin akisum ke boy along ta cherap chetu bomlo lapen Karbia kheyang bong kapre kahin pen ke wang atumang bong anso se kacherap seroi lapen isi veda butung ke du thipjia phan ke chengsia pharman suri hini rak kresir ke paningkan freshers pamanpon lo Wangbom si penengan ningkan po kechok bangso kedeng amei Bokaghat natia mandira long mesen pen pamanpon bangso along aluhi paman pen kachetong dun George Rongpi pen lamthe ke jai ponahut education is a movement of darkness to light pu inut Ellen Bloom kaningje lamsi pajirmi pon lapen Bokaghat along kacharli risonim so tum aphan kacharli esek mesena ora dur pen kidu kithak pon je phan chuning ripon Student Association kana professional city ona ke metric lo dimila ke bang pen long ma kita long hang lo kini da an isom ka bi smart lo ko hi yong da ko phatong la si da onde hi me pikang lo je po hi ton nang ko atuma itom ko lo SS officer IS officer nang se kala doctor engineer an se ko na da si tong ka bi long a teacher non kubeni kumbon student penhalo lapor si pini kamelang kami anak mang metode besme hang sidang lo koi pa meten ko hai tong ka beng long chiwang tem isi leader national asongga po emal pasirang company ni hang sidang Mirjengkro alang lipen kaningje hut pinangan karbiari sonim so tum ke Charlie amen pen Charlie pame mesi ke ong lapen uvi kimia tum social media long reels kaselam chibai rong titi lapen non ke AI mate artificial intelligence penajok ilitum kireng avarsai nang thierlo setai ilitum mathakrang bomlang pusi ningduk chepaklang pon Bokaghat Karbi Student Association atum pen langmesen lengpum sokchon lapen ritnong chingdi ke kan paklang pon arni kang sampor 5 ki lompen lun kan malina long dun sepu chingbai ti so prosenjit kiling atum lun penajok radaphan aning parong pon bangso melong KSA pen Mirjengkro Barnabas kiling na pen Golaghat KSA anparta VDC chairman Sarkoy Rongphar Dolamara MB chairman Mongol Singh Terang Robinson Rongphar KCS secretary tum chitong dunsi Mayor DP dun Dolamara pen RG Son Rongphar Karbianglong live